Hello everyone, tingnan nyo may ice ang ulan. Ayan, grabe. Kaya pala sobrang lamig. May ice ang ulan. Grabe dyan guys. May ulan. Nakakatuwa. May ice. May ice. Kita nyo yung ice. Ayan. May ice ang ulan. Kaya pala sobrang lamig. Ayan ah. 20. Kaya pala sobrang lamig. Ang daming ice. Ayan. Maliliit lang siya. Hindi siya masyadong malaki. Ayan. Oh. Grabe ang lamig. Okay guys, thank you for watching.